Hnub no zoo ntuj, hnub no zoo noob no peb tuaj ci qaib pem roob no. Cov nyab pam nej ntawm no, pab yuav tab tom peb ua hauv tsev tuaj lawm, tab tom yuav ci. Zam vim ntau peb yog zuag ntse thiab sub. 音频输入。 Ua nram no, ua chaw ne. Rau nram no, rau nram no xwb, yim muaj chaw txhom yog pav lawm thiaj li. Thiaj ua tau xwb. Ub, tim rau tej hauv. Tas xav ib hmos tag kis pub mas tag kis tso na, poob nws ib npaim. Kim Anh, làm gì đấy? Đi đâu đây? Phỏng vấn đại ca thế nào? Hôm nay đi đâu đây? Hả? Đi chơi à? Đây làm gì đây? Làm gì đây? Làm gì đây? Hả? Đi nướng gà chứ. No koj mus dab tsi me nyuam? Hả? Này, sao? Mus dab tsi? Tuaj nram no thiab. Muab hluas nkauj nram no, peb tso hluas nkauj no. No koj mus dab tsi ci? Hả? Los, cov tus tej rau caj roob siab siab no na yog. Ua npias, yog ob keb npias haum tiag. Txog no tseem thau na, tseem ua qaib peb no. No phó trưởng thôn, no trưởng của trưởng thôn, no dưới trưởng thôn. No mas trưởng bếp, trưởng quạt gió. No mas chủ trì. Tus me nraug hlob, kuv tos koj ntev npaum li koj los, koj tsis yuav kuv ces. No mas Messi, Messi đá bóng xwb nawb. Kuv yuav txiv lawm. Peb yuav tshuav tus niam nkauj ntsuab tuaj, niam nkauj tsis tau tuaj tos ces nyob puag nram hav thub nrad. Kuv yuav txiv lawm me nraug hlob. Kuv coj nej mus saib teb chaws qhov siab puag tom no. Ub, los mus dab tsi tej no? Peb tuaj puag nram tuaj ne. Nyob pem tej roob mas qhov siab kawg nkaus li na. Thaij duab lug lug yog. Teb chaws kho siab no ne, nyob toj siab mas kho siab lug no. Peb mam peb tseem nyob pem chaw qes zog peb tuaj pem toj siab thiab. Ob txawj, yog thiab, tej no yuav ua ib lub chaw nkaum txoj ob toj nkaum ntua no mas keej hnub yog. Saum teb chaws kho siab heev. Lub tsev nyob saum no. Qhov no mus peb tus tsam xeev no na. Peb tus no mas yeej pos fuab nti puag saum roob xwb. Rov coj nej mus saib thaij qaib, ci qaib xav los. Qaib, qaib no laj tos siab. Tus no yog neeg keb biam, peb keb biam na. Tias no yog fab tsis tiab tiag ni. Tos lawm. Lawv tau noj tiag lawm. Thaij peb cov haib qaib os. Xyov peb yog npias mus cov keb ne, peb keb diam los. Ua peb keb npias diam. Hauv tiag. Thaj mas ib nyuag ntau zog thiab. Ua ne ces ua nqaij qaib siab na. Peb mus. Tag npaum lawm. Lawv mus nqe tus qaib no, nqe tus yas. Tsis kov kaj siab. Wb ne, yog lawv nyob ces no puas tuaj? Ua yog lub tsiab peb ua ib zaug no haj muaj nuj nqes ntsis yom. Xyoo ne. Txawb tus pas pas ib cas na. Peb caij peb tsheb raws zaj roob mus nrad, vauv txais txoj kev mus, peb mus raws txoj kev thub puas zoo nkauj as yom. Mus tsis tau, nqes tau ne, nqes tau a.